Ɣɛn bï jam yïn Kiir Mayardit, because yen jamdiɛ̈ lɔ nɔŋ yïn. Yïn cuk jäl maan ke wɔ ye Bor, especially ke wɔ ye Bor. Because acïn de cïn ke ye cɔl ajɛ de cïn condemnation cïn kaŋ looi ke yïn ye bɛ̈ny. Ye bänydu jiël aŋö? Yïn kɔc jäl jän ke a thuɔ̈uku kakë nɔ̈k. Ku yïn, yïn der thok Juba. Yen aca Bor, cïn Bor jäl thou ke yïn ya feel comfortable pïïrdu yic. Kiir, ɣɔn tɔ̈ kɔc röt yiic, a Bor kakë thäär, ku bɔ̈ Malual. Ë tɔŋdun jäl bï lueel yen ba wël në Bor, acän ba Bor ba ke thöl. Aköl köör, yen ka näk paanda. Ku yen acïn action ca taken, ke yïn ye bɛ̈ny. Ya köl köör ye ŋö kënë yïn? Ya köl köör ye yen ye Junub? Wïïk aköl köör wärkï wïïk kɔc cï thou. Aköl köör ë Murle aye ɣam lɔ ku bɛ̈n. Aköl köör anɔŋ contract ë dääp kënë akut Lual. Yeŋö na baai, kë na baai. Ɣɛn an cï piɔ̈u riääk man tään tën, an cï piɔ̈u riääk. Because yïn cï kɔn ba bɛ̈nyda anymore. Yïn cï jäl a bɛ̈ny Wɛ̈rap, ku yïn cï ber ba bɛ̈ny raan ëbɛ̈n. Këdu acuk maan. Këdu acuk maan. Ke yïn ye Kiir, yïn cuk maan. Acïn löŋ ba kɔc a ye, ba kɔc tuɔ̈c majurin. Majurin, majurin yï arep. Aköl köör ye ŋö? Yeŋö kënë kɔc? Yau Yau man thiɔ̈k atɔ̈ bï Bor yen ka looi operation ë tɔŋ. Ku yen acïn kë ca lueel. Yïn der thok. Yï bɛ̈ny wëu ka yï bɛ̈ny kɔc. Yï bɛ̈ny wëu, yïn thäär ɣɔn wëu, kan yïn thäär acän bï kɔc nïïm lääu. Në yïn thäär acän bï kɔc nïïm lääu. Ke muɔthon, muɔthon yen ke ya akuma. Akuma acie dhiëth kɔc. A kɔc ke ka ya akuma dhiëth. Muɔnyjäŋ alɔ, anäk lɔ ku bɛ̈n ku yïn cie jam. Ba ya bɛ̈ny juöör ŋö? Yïn bɔ̈, yïn ye bɛ̈ny Murlei. Murlei ke thäär baai baŋ wäär. Murlei wäär. Akë cï jäl lëk Arep yic. Lëk thɔ̈ɔ̈r lɔŋ Arep. Ku ka cie ke cï baai bɛ̈ɛ̈i bei. Arim kɔ̈k wɔ ye Jiëŋ, ke ka ke bï baai bei. Yïn, yöŋ yïn Malual ku jël a Bor, yöŋ yïn ke betray, yöŋ cï jɔn nɔŋ yïn. They are not threatening your position. Yöŋ na kɔc. Yïn raan töŋ kɔc cuk maan Nhialic. Yïn cï jäl a too much nɔŋ kɔc. Ayen kɔc bɛ̈n kënë yic ku lɔ kɔc kënë yic. Ayen kɔc bɛ̈n bei kënë yic ku lɔ kɔc kënë yic. Yöŋ en cïn kööl töŋ yïn piɔ̈u ba guur ke yïn ye bɛ̈ny. Yöŋ en cïn kööl töŋ yïn piɔ̈u guur ke yïn ye bɛ̈ny. Yïn cie Muɔnyjäŋ. Muɔnyjäŋ aman Muɔnyjäŋ bï thou. Ku Muɔnyjäŋ ë pïïr acän bï, na cï riɛm raan, Muɔnyjäŋ jäl dhiöm, ke yen ben jäl a bɛ̈ny. Yïn cuk maan. Yïn cuk maan, especially ke wɔ ye Bor. Ɣɛn raan töŋ jam tënë yïn ca maan. Yöŋ ba lɔ̈k au, ye yïn aba ke lɔ̈k bɛ̈i paan Bor, acän bï paan Bor lɔ̈k au. Ku luaar kɔc aake cï lɔ Murle. Go kɔc a tuɔ̈c jiëc acän bï jiëc kɔc lɔ moc. Man thiɔ̈kë, Murle abɛ̈n aa kɔc nɔ̈k. Ku ke dhuŋ ku luaar cïn kɔc ala dhuk. Wɔk, we respect you. Yen ke len kɔc dhuk. Nyin ë man thiɔ̈kë, Murle rɔt jɔt ë kɔc bï nɔ̈k baai. Wäär cïn e lueel nana de yen anaŋ pek dɔ̈ɔ̈r wäär yen e lueel. Ee pek. Acïn dɔ̈ɔ̈r kɔn jäl bɛ̈i paan ë Junub. Ke wɔ ye Bor, wɔ ya proud kë piɛth looi raan, wɔ cï ya proud kërɛɛc looi raan. Ku cï paan Junub akääc wëikuɔ. Akääc wëikuɔ, acï kääc wëi kɔc kɔ̈k. Ku cï jam thar abë nɔm na bäc ayïn acï tɔ̈ thïn Kiir. A Bor ka ke looi yen. Gäräŋ Mabiöör wäär yen thou en. Ë thou ke cïn kë cï döŋ. Ë cï këriëëc ëbɛ̈n acï thaany kën Arab. Ke yïn cï tuɔl yïn ya remda. Yïn cï tuɔl kën ya rem rou. Yïn cï tuɔl yïn ya rem. Aguɔɔk kënë apuk, aguɔɔk man aa nyïn thök, ŋadï apuk aa nyïn thök. Ku ke yïn aa dhäŋ ku yïn Kiir kek aa yen kɔc ke röt lɔ nɔ̈k. Dhäŋ yen ke yï tiit J1. Aa jäl agut en cï man wäär en në kɔc Abuɔdit. Kɔc wään në kek Abuɔdit aake moc kek dhäŋ yen ke yï tiit Kiir. Të kuc yïn en. Kɔɔr ba piŋ töŋ diɛ̈n apiɛth. Yïn cï kɔn ba bɛ̈ny. Yïn cï jäl aa wuɔ̈th. Yïn cï aa wuɔ̈th, yïn cï kɔn jäl ba bɛ̈ny. Yïn bɛ̈ny kɔɔr rac, yïn cie bɛ̈ny kɔɔr niɔp. Bɛ̈ny kɔɔr rac acän kɔc tuu. Ye tuɔ̈p tuɔ̈p yen ben ba cieŋ. Yɔŋ en cïn kööl töŋ yï we piɔ̈ɔ̈th guur wɛ̈ɛ̈rkä. We Barkadhɛl na de yen nɔŋ kɔc kuɔn tɔ̈ ciëën. Murle ë tribe, acie sub clan. Ke wɔ Bor wɔ sub clan. Akɔ̈l köör. Akɔɔr bï dhuk abiɛi. Bï kërac abiɛi bï ŋïn. Acie muc bï kɔc bï yiën mickila. Cï man jiël en Murle acï yiën mac, ku acï yiën dhaŋ. Ya akɔ̈l köör. Because akɔ̈l köör awec, ajäl pol resource ke country. Gol ye kër akɔ̈l köör, cie kër country. Gol ye këdu Kiir, cie kër country. Yɔŋ en Murle yen ë ɣaam acän muɔthonin bï nɔ̈k. Ɣɛn cï piɔ̈u riääk to maximum. Ɣɛn cï piɔ̈u riääk, yïn dam president Nhialic. Yïn cï kɔn ba bɛ̈ny. Ye bɛ̈ny pïïr riëm ke kɔc. Ye riëm ke kɔc ke yïn ke pïïr Kiir. Akɔ̈l köör. One of the worst guy. A very stupid guy. Yen ka näk paan Bor. Ku yen ka näk apuk. Apuk man aa bï nyïn thök. Ku ke yïn, yïn Kiir. Yïn cï ba lɔ Malual yic man Malual aŋet kek lɔ ku bɛ̈n. Anɛ̈k köl köör kek ku acïn kë yï lueel. Yen ke cök de Buɔɔr. A yen ke Murle ɣaam acän bï Murle ke bï nɔ̈k. Kiir ye ŋö kënë? Yen ye baai. Baai wäär ë kën tëë thok. Ka naŋ Buɔɔr ku anaŋ Barkadhɛl. Anaŋ Buɔɔr ku anaŋ Maluet. Anaŋ Buɔɔr ku anaŋ kɔc Wɛ̈ɛ̈rap. Në thär wäär acän ye kɔk yï kɔk state. Ke Buɔɔr aake cï paanden thär, aake cï paanden thuet luɛɛl ka thärkë. But Kiir dï we dɔm paanduön ke we kɔk gɔk rial. Dï kë damkë, we pɛ̈i. Ye ŋeeny cä bï lööm ënɔɔk kënë, ye ŋeeny yen raan de la yuuth, man acä tɔŋ dïk liëër ke we bäkë, bäkë ku ba bï thɔɔr wën wɔ. Dhɛ̈ŋku kek aa yen ka puk la nɔ̈k. Dhɛ̈ŋku kek aa yen Murle ke kɔc la nɔ̈k. Naŋ pek dɔ̈ɔ̈rdun wäär ca cɔɔl yen ka kɔc aake nɔ̈k. Dɔ̈ɔ̈rdu yeŋö? Dɔ̈ɔ̈rdu yeŋö? Yïn raan cam, raan cam abac kë cɔl bɛ̈ny cam ee yïn. Yïn raan cam thaket, cïn kë tɔ̈ ke yï. Amɛn ke cɔl löŋ aliu nɔŋ. Yïn cu maan, yïn raan töŋ kɔc cu maan Nhialic. Na ye kɔc ɣaac man yïn ɣɛɛc. Because yïn cï kɔn ba bɛ̈ny, yïn bɛ̈ny rac. Bɛ̈ny akër, bäny rac aliu, ee yïn. Piny nɔm tën. Cïn bɛ̈ny kɔ̈ɔ̈c ke cïn kɔc ye kɔ̈u ciëën. Gäräŋ Mabiöör wäär ë cï kääc ë can wɛ̈ɛ̈r Buɔɔr, ë kääc ë can wɛ̈ɛ̈r Muɔnyjäŋ. Wäär cïn Muɔnyjäŋ cï kek piɔ̈ɔ̈th dɛɛt ku thɛɛrkë. But yïn man thiöök yïn, yïn jam ba Muɔnyjäŋ nɔ̈k. Acan yen bï na bɛ̈ny. Kiir, yïn ë nyiɛɛi guɔ̈p, yïn nyiɛɛi ɣɔn yiëc. An cï kɔn lɔ ɣöny paandu yic. Acïn ë paan lueel ɣɔn kënë. Paan lueel ɣɔn ë can bï kɔc nïïm lääu. Paan lueel ɣɔn acie cɔl nana de yen akɔ̈l köör akɔɔr bääny. Aka kɔɔr bï kɔc silent. Ye nɛn kë cïn akɔ̈l köör bï jäl tïïk ë lueel ye nɛn kë cï nyiic. Yïn cu maan guɔ̈p. Kɔ̈l köördun ku yïn, we ka akër kɔɔr rac ë Jiëŋic. Akër kɔɔr rac Jiëŋic aa week. Akɔ̈lköör yen ke dhëŋ gäm Aguɔɔk ben ka puk lɔ nɔ̈k. Akɔ̈lköör yen ke dhëŋ gäm Murle, cän ben ke Buɔɔr bï nɔ̈k ku jël Alɔu. Yen ɛn ben tɔŋduɔ̈n kɔ̈ɔ̈c, tɔŋduɔ̈n cïn akër. Gäräŋ Mabiöör wäär ë kɔc riit piɔ̈ɔ̈th ku lueel yen thɛɛrku. One day, wɔ bï nɛŋ baai. Yen aye paan ë lueel kënë. Paan yïn jam ba kɔc, ba meth ku tik nɔ̈k. Paan yïn jam ba riny thii ba thöl. Paan yïn jam ba daai nɔ̈k. Paan yïn jam kɔc röt aa peec Kiir. Yeŋö yen ye baai kënë? Yïn ë cï kɔn aa bɛ̈ny. Ca man wäär leer yïn bäny, yïn cï kɔn aa bɛ̈ny. Ɛn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, këdiɛ̈ lɔ nɔŋ ya akɔ̈l Kiir kënë, ya akɔ̈l köör, köör kuc ka ye cɔl aköör, köör jɔk, ka lɔ nɔŋ en. Ɛn cï piɔ̈u riääk.